Ino vaovaotsika agny? Ino vaovaotsika agny? Ino diany premier ministre tamintsika Diogo tagny? Fa vita ny lalagna? Fa vita ny lalagna? Sa tsara loatra katikaty igny? Mivolagna ino diany tagny? Diany tagny tokony nagnaboaka mairahantsika Jean-Luc Javolijara. Zay mivolagna zay tsy nisafidy PDS. Zay tsy nisafidy PDS. Mbola lafo mbola midimidika amin'ny sujet nazy plus tard. Niany tsy ataoko ela loatra le vidéo. Fa ninaka niany zavanareo contexte international. Azonareo zegny za miadresy amin'ny force, que soit gendarme, police, militaire. Nareo jiaby en force. Zavanareo contexte international. Tanàna jiaby mandroso fa miprépare 3e guerre mondiale. Sanatria ny vava tsy avy izy, sanatria ny vava budget-ny maramila jiaby, budget-ny force jiaby, eran'ny tanàna jiaby manonga préparena olo jiaby et tout ça. Fôtony Madagasikara boka tsy mandiniky ny amaray. Madagasikara tsy mandiniky ny amaray. Force misolelaka, force zegny tsy misolelaka. Tsy mihoatrina anareo, que ce soit anareo madinika aby boka, anareo tsy dia agnatiny loatra fa anareo avo pression. Anareo avo pression tsy masaky anareo avo pression tsy masaky mivolagna. Par contre chef nareo le général le misolelaka aby igny, ambaranareo karama igny fonindreo. Nareo existe une valise, une plaquette, soit valise diplomatie, soit mandeha magnasary mandeha rie arô mitondra le vola. Anareo ndraiky ambano fô. Za tsary nahita fa agnatin'ny maramila sasany ka soit gendarme, c'est normal avy eo, avy kolokolo, c'est normal. Anareo misy vadia manjanaka, karamanareo tsy ampy, matériel-nareo tsisy aminareo. Anareo amizay tanàny général aby io, général misolelaka aby io. Tsy jiaby volaniko misy misolelaka ary maromaro rô misolelaka ao baka. Zegny amizay volaniko, za tsary nahita ke force zegny mavozo misolelaka. Or que force tokony miady tanjazana fa tsy miady tombotsoany gouvernement fa hitanareo fa tsy manjary gouvernementsika. Jusqu'à les commandant de brigade Tananarivo zala nagnano trafic de cocaïne. Dika zay misy raha tsy mazava ao, misy raha tsy mazava. Direct aleo Antananarivo agny. Antananarivo agny. Zay volanko force zay volanko aminareo, eran'ny tanàna jiaby zavanareo information. Algérie mavozo augmenter le budget nazy, Inde mavozo augmenter budget ny force, la France n'augmenter réserviste kahiegna. Tany jiaby c'est stratégique. Anareo zao volagna ke avy 3e guerre mondiale ke Madagascar tsy touché. Si andeha solelaka karaha taloha koa. Alohatsika hiady amin'ny la Russie, alohatsika miaraka amin'ny la France, alohatsika miaraka amin'ny États-Unis. Pas capable un pays démocratique, démocratisé, même pas capable d'avoir une vraie armée. Anareo force volaniko zegny. Anareo koa nagnapetraka anjy radio elo. Anareo nagnapetraka anjy radio elo. Lehibe nareo mihina tsara hagny. Azonareo zegny. Anareo mihina hely igny fô. Anareo amizay tsisy cohésion. Tsisy cohésion anareo. Samby misolelaka ao. Mangigny, avoko be mangigny fô. Tsy karaha zay maramila, ino mba dianareo maramila igny? Anareo ka zamvolagna fa anareo mavozo maramila zegny tsy tokony mavozo, gendarme zegny tsy tokony mavozo, police zegny tsy tokony mavozo. Donc hitanareo raha tsy manjary ke. Anareo ndraiky mbola io fa magnaraka le fitondragna. Anareo ne fô tsy volaniko. Anareo nagnapetraka izy io, place-nareo magnadoso izy io. Izy koa tsy agneky général nareo. Voilà, zay volaniko. Tapatapaka izy fôtony misy tsiko be aminay aty, misy tsiko maresaka eto fa zay ny volaniko, za tsy de lava loatra amin'ny vidéo fa juste par rapport amin'ny volaniko zegny, anareo force, anareo tompiny, anareo tompiny. Fa haiko anareo tsy hamono vahoaka. Anareo tsy hamono vahoaka fa tsy olo araiky aroe telo mon frère. Anareo boka force ataoko frère d'arme anareo, ataoko frère d'arme anareo.
tsy mboandreo nareo izy io mivorivory miaraka vadia manjanaka anareo misy comment dire ça, on appelle ça misy karaha association des femmes entre millénaires fa tsy mboandreo zegny ni supprimendreo zegny koa raha jiaby raha jiaby magnova cohésion nareo adjudant chef les adjudants les militaires comment dire les caporaux magnova cohésion nareo izy koa nareo maromaro volanko aminareo zay reo tsy matana c'est vrai maro traître koa bokatsika gasy même agnatin'ny force mbola misy traître fo karakory ataony maramila gendarme police androso déjà au sein volanko aminareo zegny fa misy traître au sein de l'institution fa misy traître akory zay izy io exemple andeha agnampanareo tsy possible zay agnampanareo fa tsy hainay azovy olo mety atokisana aminareo anareo intimideny ro matoela aby io mipetraka agnabiny bureau anareo olo jeune ro matoela fa voky vola fa tsy haindreo raha ataondreo volandreo jusqu'à karamany vérifie nareo boka karamany général zegny aika un général mavanga raha marobe ivelany trano je sais pas combien d'étages aika général réfléchissez un peu zay vola niany force jiaby erany zavanareo erany le monde entier agny Algérie agny Égypte jiaby fa miamby c'est ce qu'on appelle prévenir ngatagna amizanahary tsy aby troisième guerre mondiale fa la guerre zay boka ratsy va olo jiaby fa miprévenir attaque partout la Chine la Corée du Sud tany jiaby karaha tamy 45 14 18 olo jiaby avoe keky za exemple Afrique zio misy africain sasany fa miady miaraka amy Russie izy ka zegny atsika agnano karaha zegny fo atsika agnano karaha zegny fo force zegny tsy avoastringy force zegny comment dire ça matanjaka tsy mavozo misy stratégie mikoragna tsy mahazo mivorivory mavozo edy tsy mivorivory sasany tsy saraiky misy agnatin'ny lohanazy ke bon misy code atao karaha ty tsy saraiky misy raha karaha zegny ta io manenarnareo mot de passe jiaby igny stratégie ambilanareo volaniko zay anareo sambanareo tompiny zo anareo tompiny tanjazagna atsika jiaby tompiny tanjazagna fa tsy roa olo araiky roe telo mankadalanareo sérieux zava ino raha ataonareo exemple olo boka Mayotte tsisy taratasy olo boka Maurice tsisy taratasy avy a Madagasikara nahazo vola hely izy andeha iza aso andeha agnamboatra otrino angalanareo amindreo presque 15 millions or que ro namono tegna ta Mayotte soit Maurice soit la Réunion nandeha nizaha raha hely foti fa mavozo olo jiaby milefa Madagasikara mijaly mavozo olo jiaby mizaha lalagna hita andeha hinanagna mahita raha hely igny nahazo vola hely soit Mayotte soit la Réunion iambesanareo amizay ro ambesanareo izy allez mais aty volanao jiaby tu vois vous êtes des assassins normal misy kolokolo volaniko zegny normal misy kolokolo karaha manareo tsy ampy zay ty jusqu'à nanty mbola manonga fo ne zay fa tsy miasa par rapport à l'inflation par rapport amy raha jiaby ninareo ndraiky mangigny fo anareo iroa agnabo fo boka complot io tsara ro madiniky iroa agnabo iry sous-officier iry ro madiniky aby io fokone mbarinareo karakory mba ro général aby io général mitondra malety ro bon ty généraly raha saigna io colonel ty tsy nagnano raha maditry niany ale amiagna colonel merci mon général manonga grade anao colonel vadika général koa anao karaha zegny atao zegny hitanareo fa zegny hitanareo a Madagasikara volaniko zegny firy général a Madagasikara zavanareo tanàna hafa mila zavanareo
par rapport amin'ny la force d'un pays volaniko aminareo zegny, ino armement-ndreo, raha jiaby zay fa tsy asitriky ne, fa hita amin'ny internet raha jiaby zegny, tsisy olo magnasitriky raha zegny. Fa efa Madagasikara misy ty comme arme, misy hélicoptère, soit misy ty, fa hita raha zegny. Amaretsika takeny Comore volaniko aminareo zegny, atsika milefa. Comore mieux armé que atsika, Maurice mieux armé que atsika. Fotony atsika ino mazatra atsika? Atsika miady vahoaka atsika. Atsika tsy raha mandinika fa tsao mare misy attaque tsao. C'est ce qu'on appelle la dissuasion. Atsika fa miambigna antsika bon attaquer atsika ty tata. Zegny amizay volaniko, l'armée, la force, c'est la vitrine d'un pays. Izy koa exemple azova andeha attaque la Russie. Matatratro andeha attaque la Russie. Fotony fa regny ndreo armée russe, attention misy zegny rô, misy zegny rô, misy zegny rô. Amitsika agny ndraiky aboaka sary force tsika avoaka claquette andeha hiady dahalo. Dahalo mieux armé que rô quoi. Dahalo mieux armé. Donc me voulez aiza maramila zegny gendarme police zegny tsy avostringy. Eko anareo nagnamia vola mila miditra koa. Izy koa tsisy vola baka tsy tafiditra koa. Manonga grade mila vola. Nyanty lehibe nareo tokony miaraka aminareo magnano cohésion aminareo, fotony amare nareo koa ndeha la guerre, ireo tsy maintsy ankila anareo. I lehibe nareo ndraiky magnamia exemple anareo, allo isolelaka e. Allo tsy ady, allo isolelaka. Mon général, j'ai attrapé le capitaine io tia hagnano coup d'état. Bon mon colonel, général avia ty anao. Monsieur le président, ty natakatra capitaine andeha hagnano coup d'état. Allô, général koa izy. Voilà, c'est comme ça Madagascar. Ayan-droso. Ça même premier ministre, avô pression premier ministre. Tsy mila boakanao monsieur le maire. Ty katikatinao hely, afodinao vava, fa karaha zegny. Donc karakory Madagascar androso volaniko aminareo zegny. Karakory anao marigny général Bomba, mais comment ça? Il sait même pas faire la différence entre un développement d'un pays et embouteillage agnatin'ny tana. Monsieur, akory insécurité monsieur général? Akory insécurité? Iska sanandra volaniko aminareo zegny, anareo magnabiagna Facebook anao fo naty ray ihany tsy naty normaly, juste naty nivoniagna. Zava Diego fo haiko ro menuisier aby io. Ro menuisier magnano asa igny, tapany jirama tsy vita asa. Maty asa rô tsy midriky vola. Yo miambigny yo. Karaha zegny la vie nareo zala. Karaha zegny la vie tadiavinareo. Fa tsy era atao. Mba tsy era atao. C'est juste qu'anareo tsy unis tout simplement. Anareo tsy mandiniky na mare volaniko zegny volaniko, resaka force volaniko zegny. Dans le monde volaniko aminareo zegny, zio ty olo jiaby fa mialamboetsy karakory. Iady ty tata, olo miprépare. Mais olo farany dindery. Même la France zavanareo. La France c'est un tout petit pays, 7e puissance mondiale. Izy resy amare. Izy koa iady miaraka amin'ny Poutine, izy iny resy, fa aboakany fo. Izy tsy mijery. Za koa misy nucléaire volagniny. Ino amizay nitsika Madagascar. Zay misy maramilanay voa claquette. Matanjaka rô io, général-nay io misolelaka. Zegny matanjaka rô io. Izy koa possible aby général io la France, la Russie navô. Zegny raha ataondrô. Allez, mon général avia ty anao. Ty volanao, magnafody vava lôsy général. C'est comme ça la vie d'un militaire. Tsy karaha io la vie militaire volaniko. Tegna tsy karaha io la vie militaire. Anareo nagnapetraka Andry Rajoely fa hitanareo affaire jiaby maloto zio io, anareo tokony magnadoso izy. Io tsy miambigny eky. Anareo tompiny. Fautifnareo natoa Andry Rajoely teo. Zay ne volaniko sitratsitsany koa Marc Ravalomanina. Or que za tsy tia izy. Sitrasitrany koa Marc Ravalomanina. Même izy namono, c'est comme ça, c'est la vie.
c'est la vie vlanko zavanareo olo jiaby naty tamin'ny andro radio hely teo ino qu'est-ce qu'ils ont changé ni changé la vie nareo depuis 16 ans là ino raha ny change c'est encore pire vlanko zegny arrestation arbitraire tsy koragniny corruption tsy koragniny sasany mandeha zay ny problème tsika vlanko atsika fa trop namatsika ankila atsika io vlanko zegny zava monsieur le maire namatsika ankila mipetaka aminazy isan'andra ino amizay vlanko tsy possible aminaka zany de gn'ampola agny que ce soit resque stratégie tsy possible za magnameo conseil fo fa za tsy possible aminaka anao mezako arme anao non tsy possible eko arme igny retournenao contre za fotiny maramila gendarme police zegny agnatin'ny force ao fa misolelaka fotiny lehibe ndreo voalohany misolelaka zava raha nataondreo colonel Charles tipandreo fotiny olo tsy agneky tsy ady raha maloto zay olo magneky fo ro tavela ao ro fiera za gouverneur zio za général zio za mais regardez dans votre zava mifidaritra zava zany kanaro tsy karaha igny ayez la fierté ayez la fierté au moins volagna fa za nisy raha vitako teto za nagnano raha tsara même za nivoniandreo fa za nagnano raha tsara ny défendre raha tsara karaha Koutite on va se rappeler de Koutite pour dire niady état fédéral Koubes niady état fédéral qu'est-ce que on va se rappeler de vous anareo nisolelaka za iny namity caméra za ravoravo namity caméra za iny zegny ataonareo ambanareo isaka ombiagna nareo au pouvoir c'est pas éternité vlanko aminareo zegny le pouvoir io andra mandeha fo tu vois misy farany raha jiaby farany leratsika jiaby maty tu vois farany amare izy koa la vinaka mandeha iny fa farany boka qu'est-ce que vous avez fait dans la vie non rien niamby ny asandatsika t-shirt président de la république ty tu vois asandatsika 5000 ariary ely idy izy ty karaha zegny miamby ny eo fo miamby fa vokobe io volanko aminareo amare ro volagna tanareo CVO ty magnadoso jalo koa nisy ty apetraka ambony la table anareo mbola mino fo anareo mbola obligé nareo mino fo président agnatin'ny lavaka ty koa zalahy anareo koa mitandatsika misy volamena président izy andeha mitandatra anareo koa karaha secte anareo vo lavage de cerveau anareo fa karaha fa secte vlanko zay dirigé par un gourou io amizay nareo secte amizay io magnaraka volagna zay atao marigny fo zavareo mateva mampahinakinika nitsinika mateva firenena ne manjary firenena nitsinika mampalahelo tsara la faute-nazy igny cerveau nazy fa nidiovy sasany idiovagna amy cocaïne donc à un moment donné soyez un homme soyez une femme soyez quelqu'un za ihetrika anao koa tsy ady tsisy raha azonao vlanko zegny tsisy olo niady ke tsisy olo tsy niady ke tsy nahazo non sérieux franchement atsika volaiza sérieux atsika koa tokizan'olo atsika isan'andra vlanko aminareo zegny sasany tsy masaky mamaly RFI fo eky tsy masaky mamaly RFI premier ministre tsy masaky mamaly RFI ministre de l'intérieur affaire ny tamin'ny maire iny tsy sakindreo affaire nataony afakanjo Christian tsy sakindreo fôty raha marigny tsy andreo karakory sauver la vie ndreo raha marigny fo boka volagny nareo ndraiky mino tsy maintsy mandroso Madagasikara amezako CVO anao mivadiky volamena Levi président havy agnamianareo jirinako président havy agnamianareo anigny izy mandeha mihina agny amin'ny hôtel agny izy avoa intoxication alimentaire mais le sasany tsisy avoa kaka inepaka hôpitaly zay raha mikeko hôpitaly karakory mba tsy marigny raha zegny tsisy raha marigny zegny volahinao film zim zay boka fa zatra film volagninay zay boka fa zatra film araiky nagnasara voa crise d'épilepsie ankilan'ny afakanjo Christian zava izy io nazy place nafody ny vavanazy nazy place fa nafody ny vavanazy sasany magnasara miaraka amy président tsy mahazo place ro mangigny izy ko ro nazy place zavanareo wata ro jiaby na wata nazy place de
Tsisy raha manjary volaniko de. Tegna anareo volaniko, anareo élevé par un secte. Ataovagna ty lohanareo zegny. Vous êtes élevé par un secte. Anareo mavozo gadra io, anareo fa migadra. Anareo raha voanareo esclave moderne. Anareo zio vao colonisé dans une prison à ciel ouvert. Hein? Zay mivolona, paf. Zay mihetsiky, paf. Ah. Donc, ino raha vitanareo? Tsisy raha vitanareo. Ha? Mbola ho avy, zaho boka miamby raha mandalo jiaby olo mivolagna aminakahy fa sy teny tsy nivadika, Ravalomana tsy nivadika, zegny hoe tsy nivadika. Ambesa information ho avy zo volagno. Zay eto magnadio izy fô, magnadio izy fô zay. Io tsika mizaha azovy nivadika, azovy tsy nivadika. Normalement, tsy mila proof zegny raha fahitan'ny maso. Fahitan'ny maso raha jiaby mandala Madagasikara ao. Ha? Tsisy olo tsy mahita zo. Fa olo fo mavozo. Olo mavozo. Ha? Mais aty tsy mavozo volaniko. Zay agnano intimidation aminakahy. Milomeza rango zio io. Ataova recherche rango zio io. Sasany volagna iro gros bras, anao à la réunion hitanjo, samy fa miambiny boka atsika io. Ha? Ha? Za ndraiky koa nivolagna raha diso aminareo, za d'accord. Za koa volagna raha tsy mety aminareo, fôtony anareo mampanjary firenenatsika, za d'accord. Ha? Tant que za magnaboaka rano marigny, intimidation nareo tsy jireko. Olo nandeha firy la guerre nataoko ke. Niany za vozanareo edy zala. Niany za vozanareo sérieusement. Non. Franchement, anareo force niany nazoazo kely fa anareo zala tompiny zo anareo problème zo. Fôtiny anareo nampidiky zay problème, anareo magnadoso problème ne. Fôtiny magnano serment ne anareo yady. Tu vois? Zay anareo problème zio. Ha? Don général la bombe anareo, Lilson nareo, niandro général, nadignandreo, ino aby tokony nataondreo. Ha? Zay ne volaniko. Sitsany Marc Ravalomanina volaniko aminareo zay. Tozay fitondragna nanjy Rajoely. Sitsany Marc Ravalomanina. Or ke za tsy tia Marc Ravalomanina. Sitsany koa fitondragna anazy. Ha? Tozay Andry Rajoely. Ino raha nataony Andry Rajoely depuis 16 ans iny boka zo. Ino raha nataony? Ha? Ino? Donc, à vous de vous réveiller, vlan comme narosé. À vous de vous réveiller. C'est pas moi. Za koa mandry tsara, za miforme arrêt tranquille. Ha? Za tsisy raha tsisy aminakahy tranquille. Za tsy voavanganareo fo. Za tsy voavanganareo. Zay ne volanko. Raha koa volanko, si za mi critique c'est instructif volanko aminareo zay, c'est pas que destructif. Voilà. Zay ne volanko, sitsany Marc Ravalomanina volanko aminareo zay. À choisir volanko aminareo nianty entre les deux. Za tsy mila roe fa à choisir sitsany largement Marc Ravalomanina. Ah, or que za mila état fédéral, za mila état fédéral. Ah, mais là fa trop volanko aminareo zay. Le monde entier miza karakory position n'olo jiaby. Anao miza information. Burkina Faso a préparé ça, Mali a préparé ça, ni vide avion, ni vide nindro ndraiky. Premier ministre ramegna 4x4. Ataova sérieux. Ha? Fitondragna nagnagaja olo ty fôtiny nasaky nivolagna. Andeha fody restaurant jo. Problème ny cocaïne. En prison, mineur, non, franchement, karakory atanana andendroso volaniko zay. Même l'armée déjà il est mort. Avant, alohany izy nandeha la guerre, reo fa maty. Ah oui? Alohany nandeha la guerre volaniko zay, reo fa maty. Karaha zegny andeha angalanareo les îles éparses. Karaha zegny angalanareo les îles éparses.
Ah non, sérieusement. Ya raha vatomanga fetry izy. Fetry. Eny azovo olo misolelaka, igny andeha zahany boka. Le misolelaka fo. Menacena amizay boka. Mangala volanazy foa anareo. Mangala volanazy foa anareo. Miala eo amizay boka. Mihinana namany eo anareo. Mangala volanazy. Alevanareo fo volanazy. Ya. Eo amizay koa anareo vao menasy. Elimineko la famille-nao ko tsy vitanao raha ty. Io ne volaniko aminareo Pablo Escobar, mafia. Zegny anjy radio tsy tafiboaka eky zio. Azo masaky mivolagna mamraha vatomanga. Tsisy. Or que agnarana nazy jusqu'en France aty olo maregny. Ha? Trafic de bois de rose, corruption d'or, raha jiaby. Agnarana nazy jiaby regny. Azo masaky mivolagna izy. Tsisy araiky masaky mivolagna izy. Faut ty karaha ty olo jiaby. Ha? Mangigny. Même affaire anazy à Maurice aty. Ha? Affaire anazy jusqu'à mandeha Maurice. Donc à un moment donné, arrêtez. Tsy olo araiky mankadalanareo karaha io. Ha? Nagnino anareo naronganareo Marc Ravalman teo? Nagnino naronganareo izy? Nagnino ke raiky tsy voaronganareo? Or que izy farany dinde farany tsy manjary. Nagnino izy tsy voaronganareo? Ah, sérieux? Bon, j'aime l'encoup tapatap que raisonnaka. J'espère que le message est bien passé. J'aime l'encoup naro. Ni priorité ne vlanko zegny. Tsy haiko dianao taminay tagny premier ministre. Mais raha anay koa tsy naboakanao. Dikan'izay mbola mitohy affaire vlanko zay. Io tsy amelanay. Io tsy amelanay. Anao zay mivolagna fa anao navy tagny. Tsisy olo-nikotraka anao. Ah, fa vita affaire ino mbola tsy vita monsieur le maire. Ah oui, mbola tsy vita monsieur le premier ministre. Io mbola tsy vita. Io mbola tsy vita. Zay tant que mbola zanahary mbola nagnamia zay espoir, nagnamia zay respiration, zay tsy maintsy miady fo. Voilà. Eh oui, même Mauritanie, olo jiaby miady volango. Atsika Madagascar vao atsika sambatsika miady. Premier ministre miady maire. Azonao zay. Premier ministre miady maire. I équipe ndreo samy équipe ndreo Lydia miady Jocelyne. Équipe ndreo agnaty ao fo. Karakory andeha ndroso raha miady an-tragno rô. Miady an-tragno. Zay volango, sitrany koa Jocelyne Maxime volanko zegny. Ha? Or que zero en Jocelyne Maxime miady. Zero e fampa. Sitrany koa izy koa ka volanko aminazy ty nagnano tsaratsara an'ity. Volanko fo. Ha? Volanko fo. Antrahery andraiky Marc Ravalman, sitra Marc Ravalman. Antrahery andraiky Andry Rajoelina sitrany koa ihery. Ha? Or que raha rotelo igny tsisy raha vitandreo. Ah. Voilà, zegny na tsipitsipiko le vidéo. Atsika maromaro vidéo tsika volanko aminareo zegny. Maromaro secret tsika tsy mety aboaka. Au moment voulu, izy aboaka tsika. Voilà. Ok, bonne soirée à tous. Désolé, hein. Tapatapaka hely réseau niany feno tsiko aminaka ty boka. Ok. Mazay afaka mandry agnaty ala. Zao tsao zay mitady zabaka agnaty ala tany misy za ty. Zaho olo zatsy agnaty ala.